Fams up, fams up, fams up. Now drop it low and let me see your hips. Now to the floor, now let me see your hips. Hey. Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu mo haʻa tauhi fonua, pehē foki ki he Tonga kotoa pē, kuo ongo atu ki ai ʻa e polokalama ko ia, kuo angamaheni, kuo ʻoatu mei heni ʻi he uike kotoa pē, ko e Fatu Fonua Foʻou, ʻa ia ko e polokalama eni kuo ma fakahoko atu pea mo Piveni Piukala, pea mei Tonga ʻEiki. Fakatauange pē kuo ongo lelei atu ʻa e polokalama ko eni kiate kimoutolu ki ʻapi na, mou kātaki pē ʻo toki share atu ʻetau polokalama. Ka ʻoku talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama he ʻaho ni, fakafiefia ʻetau aʻu mai ki ha uike ʻe taha, ʻoku kei lele lelei pē ʻetau polokalama, kei lava pē ʻo fakahoko atu pea mei heni, pea kei maʻu mo e faingamālie ʻa Piveni ki heʻetau polokalama mo ia. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Piveni Piukala ki Tonga ʻEiki, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni ʻe Piveni, pea mālō muʻa e ngāue mei hena, mālō kei tuku taimi, ke lava ʻo kei fakahoko ʻeta polokalama Fatu Fonua Foʻou, fēfē hake ʻa Tonga na ʻi he pongipongi ni. Mālō ʻetau lava Solo pea hūfanga atu ai pē he fakatapu. ʻIo, ko e fonua ni kuo ʻalu fakaʻosiʻosi pē Fale Alea. Mo e fakaongoongo ai pē teu fili. ʻIkai ke Mālō pē, ʻe Piveni, kuo kiʻi motu mai ʻa e laine. ʻOku ʻikai ke ongo mai foʻi konga ko eni, ka ʻoku Kātaki pē kāinga ko e kiʻi motu pē ʻa e network pē mei Tonga. ʻOku kiʻi motu atu ai, kae tau kiʻi taimi pē, he ʻoku ou tui pē ʻe toe mālohi mai pē network. Piveni kapau ʻoku ongo atu, pea ke toe lea mai pē ko e ʻuhinga ko e kiʻi vaivai pē network ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi holomui ai. Ko e toe log in mai pē ke hoko atu ai pē ʻeta polokalama ʻi he foʻi lele ko eni. ʻOku ou tui pē mahalo ʻe sai pē ke toe log in mai. Kimoutolu ko ia ʻoku faingamālie ke mou share atu ʻetau polokalama, pea mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ke tau ʻinasi ai mo e ngaahi kulupu kehe. Ko e polokalama foki ko eni, hangē ko ena kuo fakahoko atu ʻanenai, ko e polokalama angamaheni eni ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē, ko e Fatu Fonua Foʻou, ʻa ia ko e talanoa ia pea mo Piveni, ko e polokalama mavahe pē ia ʻoku fakahoko atu pea mo Piveni Piukala, ko hono talanoaʻi ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē mo e ngaahi sisitemi, pea ʻoku tau ui ko e ʻaho ni ko e faʻunga, ke tau talanoaʻi e ngaahi faʻunga, ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻi he faʻunga ʻoku tau sio ki ai ʻoku matavaivai, ke lava ʻo fokotuʻu fakakaukau ke faʻa ngāue ki ai, pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau pehē tautolu ia ʻoku ʻosi lelei pē ia, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke faʻa ngāue ki ai. Ka ko e ʻū ngāue foki ia ʻoku fai, ʻoku fai ia mei he Fale Alea. ʻA ia ʻoku fakahoko ai e ngaahi ngāue, kapau ʻoku ʻi ai haʻatau lao, pe ko ha konisitūtone ke liliu, ʻoku fakahoko kotoa e ngaahi ngāue ko ia pea mei he Fale Alea ʻo Tonga, ka ʻoku ʻikai ke fakahoko mei heʻetau polokalama ko eni Fatu Fonua. Ko e platform pē ke tau talanoa ai, ka ʻoku tau kei talitali pē, ko e ʻuhinga kia Piveni mei Tonga ʻEiki, ke lava ʻo log in mai, ke tau kau fakataha mo ia ʻi heʻetau polokalama. ʻA ia ʻoku tau fakaʻamu pē he ʻikai ke fuʻu fuoloa mei heni, ʻe lava Piveni ʻo hū mai, kae kiʻi ʻatu pē ʻetau kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi talitali pē ai kia Piveni. manatuʻi siʻeku akonaki. Ko e lotu pē kāpasa ki he moʻui. ʻAmanaki mo ʻete fakaʻamu ke u siofia. Filipine, Paini, Tuʻu mo Tosi ʻete fononga. He ne u silaʻi koe heʻeku tohinoa. ʻOlua ʻo fakatatau ki he folofola. Nofo ā, ʻa siʻoku ʻofaʻanga. ʻOfa ke monūʻia siʻomo fononga. Nofo ā, ʻa siʻoku ʻofaʻanga. Ke kau ʻa e langi siʻomo feinga. Manatuʻi siʻeku akonaki. Ko e lotu pē kāpasa ki he moʻui. Nofo ā, ʻa siʻeku ʻofaʻanga. ʻOfa ke monūʻia siʻomo fononga. He nofo ā, ʻa siʻoku ʻofaʻanga. Ke kau ʻa e langi siʻomo feinga. Manatuʻi siʻeku akonaki. Ko e lotu pē kāpasa ki he moʻui. Mo manatuʻi siʻeku akonaki. Ko e lotu pē kāpasa. Tau kei talitali pē kia Vivian, ko e mahalo kei, ko eni kei feinga mai pē Vivian ke hū mai. Ko ʻene hū mai pē kuo tau toe hoko atu pē. Taʻahine Lea, kau fanongo. ʻEku ō malu ʻaki ʻa e pō. Pehē ke u fanongo ki ho hiku leʻo. Hei Popoate ʻa hoku sino ni he hulu e manatu atu. Ka ke fekita mo haʻo ʻofaʻanga. Manatu muʻa kia kita naʻa te siʻi ʻauhia. ʻO te hake he hakau ʻo taʻemanonga. Ko tono ʻa ʻeku ʻofa ki siʻo fofonga. Piveni, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ongo atu he taimi ni. Solo. Hā? ʻIo. Mana, sai, naʻe u kiʻi pehē pē fakakaukau pē naʻa ku improve mai. ʻIo, ʻio. ʻAi, TCC. ʻAi TCC. Ka mahino pē ʻoku nau struggle pē. Teʻeki ke nau lava fix e palopalema. He kiʻi folofola mau lava mai ni, māhina ʻe ua. Ko ia. Ka ko e naʻa ku toe kumi ki TCC. Ta lelelele. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe Piveni ʻa e mahino kiate au, ko u ʻiloʻi pē foki au ia ko e faʻa struggle ʻe ta ngāueʻaki e TCC, he ta polokalama, ko e ngaahi ko e neti, mo e ngaahi ʻuhinga pehē. Ka ko e vakai he tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻikai pē ke foʻi ai ʻoku ke feinga pē ke tau, ke ngāueʻaki pē ʻetau kautaha TCC, ko e kautaha Tonga ia. Pea ka ʻoatu atu pē au ki he tuʻunga ko eni kuo motu ʻaupito. Pea tau ala leva ki heʻetau kautaha ko ē, ē? Ka ke, ka ta hoko atu taua ia ʻe Piveni. Ko e ʻuhinga ʻoku fakafiefia ʻeta aʻu mai ki he uike ko eni ke hoko atu ʻeta polokalama ko ia, Fatu Fonua Foʻou. Hangē ko ia ʻoku ʻi ai pē foki hono fehuʻia he taimi ni, ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai mo e ʻuhinga naʻe ui ai ʻeta polokalama, naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻeta polokalama kimuʻa naʻa ta talanoa pē ai ki he ngaahi makatuʻunga, ka ʻoku ou tui mahalo ko e niʻihi ko eni ʻoku nau hanga ʻo fai hono fehuʻia foʻou mai, ko e hā ʻuhinga, ʻo ko e faʻahinga fonua fēfē ʻoku tau feinga ke fatu, ʻoku kovi ʻa e fonua he taimi ni, pe ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻoku fuʻu lahi ʻoku fiemaʻu ai ke fatu ha fonua foʻou. Ko e ʻuhinga foki, ko ʻetau fakakaukau pē ke fatu fonua, ʻoku fakakaukau e tokolahi ia te tau fulihi ʻe tautolu ʻa Tonga ke upside down ia, pe ko e hā e faʻahinga meʻa, pe ʻoku talamai leva e niʻihi ʻoku totonu ke ta hiki taua mo ʻeta polokalama fatu fonua ki he hakau ko Mineva, pe ko fē ia ʻo nofo fai ʻeta fatu fonua mei ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu pē ke ta kamata mai ʻaki ʻeta talanoa, ka ta toki foki mai ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga na, hangē ko e hopo mo e ngaahi tuʻunga ko e Fale Alea ki he ʻaho ni ke tāpuni mo e ngaahi meʻa pehē. Mālō Piveni. ʻIo. ʻO fakamakatuʻunga mai ʻa e ngaahi fifili ke ʻo kaungā kau talanoa atu ai, ē? Ko ia. He mahino pē ʻoku fai kapau ko e ngaahi lau ko ena. Naʻe send mai pē he taha ʻa e ngaahi vitiō ko ena. Ka ʻoku ʻikai ke u, ko e meʻapango, ʻoku ʻikai ke lahi feʻunga hoku taimi ke u toe lava ʻo view e ngaahi meʻa pehē. Ko ia. He ko hono ʻuhinga he ko e ʻuhinga pē ʻe te toe ʻalu ki ai kapau ko hono ngaahi makatuʻunga ke. Ka ʻe lelei kapau te ke hanga fakamakatuʻunga mai. Ko ia. ʻA e ngaahi fakafehuʻia, mo e ngaahi tālafili he meʻa ka ta luelue ange pe te tau maʻu pē ha maama ai he. Ko ia. Fakalangataʻa ko ia. Ka ʻoku sai kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ko hono moʻoni foki Solo. Ko ia. Ka ʻi ai ha fuʻu mango ʻoku mahi ʻikai pē ke ala taha ke ai. Ko ʻene melie. ʻUhinga pē hono tolo e fuʻu mango ko ʻene melie. ʻE. Moʻoni tama, ē. ʻIo, sai, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ko e fakakaukau pē ia, ko sai atu e ngali mahuʻinga ke toe fakamanatu ki he kāinga, he ʻoku ou ʻiloʻi, ʻoku tokolahi e kakai ʻoku nau, taimi ko ē ʻoku ngatolo holo ai ʻeta polokalama, ʻoku nau ʻosi ʻilo pē nautolu ko e natula pē ʻeta polokalama, ta muimui holo pē he taimi ko ē ʻoku ke available ai ʻi Tonga na, ke fai polokalama pea kau ki ai e neti. Ka ʻoku hangē ko e fanga kiʻi ngaʻunu holo ko ia, ʻoku ngaʻunu holo ai pē mo e kau fanongo ia, ʻoku nau tala mai pe ke fakapapauʻi ange ke muʻa ke ʻoua ʻe misi e polokalama mo e ngaahi ʻuhinga pehē. Ka ko e ʻuhinga ke tau lue fakataha pē ā mo kinautolu mo e kakai ko eni foʻou ʻoku nau fanongo. Ke toe talanoa mai pē ʻi he makatuʻunga lelei ko ia, naʻa ke fakakaukau ai ke ui ʻa e polokalama ko eni ko e Fatufonua Foʻou. Ko e hā e makatuʻunga, ko e tui ʻe mahuʻinga ange ia ki he kakai ke nau fanongo ki ai, ko e makatuʻunga ia naʻa ke ʻuhinga ai ki he Fatufonua Foʻou. ʻO pehē ko e foʻi hingoa naʻa ke fokotuʻu. ʻIo, ko e fakatalanoa foki ia, ʻe Solo, manatuʻi naʻa ke meimei faʻa refer back mai, faʻahinga view fakapolitikale, ē? Ko ia. Mo e, ke u pau au ke foʻi taimi ʻoku ou pehē, kapau te ta ngāueʻaki pē view reactive pē. Ko ia. Ko e ta meʻa pē tau fai ko e fakaanga. Ko e meʻa ia ʻoku comfortable ai au. Ko ia. ʻI he ngaahi meʻa pehē. Pea naʻa ku fokotuʻu atu leva, ʻoku ʻi ai issue ia ʻoku ou sio ʻoku mahuʻinga. Ko ia. Ke tau talanoa constructive, ke engage e kakai, ʻi he ʻomai fakakaukau. Ē? Ko ia. He ko hono moʻoni, ko e talanoa, ʻoku ʻikai ko ha ʻaini ia ke tau toe fatu ha fonua. Ko ia. Ko e ʻuhinga, kapau te ke hanga fakatongaʻi ko e ta talanoa, ta talanoa he foʻi system. System. Anga hono govern, anga hono govern ia e fonua ni. Ko ia. Ke tau lava identify e palopalema, pea fix e palopalema. Ko ia. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ke ʻoua ʻe ʻalu hake hotau hako mo ʻetau fānau ʻo fihia pē he foʻi palopalema tatau. ʻA ia ʻoku tupunga ai e longoaʻa mo e, Ko ia. mo e malfunction ʻa e fakahoko ngāue. Ko ia. He ko e, pea naʻa ta talanoa foki, ko e sio ko e lea eni ia he 1858. Ko ia. ʻA e Palesiteni ʻo ʻAmelika, Roosevelt, ē? Ko ia. Ko e principal goal of education is to create men who are capable of doing new things. Ko ia. Not simply of repeating what other generation have done. Kau toe hanga pē, ko e essence, pe ko e laumālie, pe ko e taumuʻa ʻo e ako, ke tau teuteuʻi ha ngaahi kau tangata ʻoku nau malava ʻo tofa mai ha hala fononga foʻou. Ko ia. Ē, doing new things. Kae ʻoua te tau nofo pē ʻo repeat pē fuʻu meʻa. He ko hono ʻuhinga eni Solo, kapau heʻikai ke tau ngāueʻaki ʻa e ako. Ko ia. Ke ne improve ʻa e standard. Hā e ʻuhinga leva, hā leva e ʻuhinga hono toe introduce e ako. Ko ia. Kapau te tau ō mai pē ʻo nofo he meʻa naʻe fatu mai he generation ki muʻa. Ē, Solo. Ko ia, moʻoni. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ki ai, ē Solo, he ko e fakafolofola pē ia. Ko ia. ʻOku ʻauha hoku kakai he masiva ʻilo. Moʻoni. Ē? Ko ia. Ko e ʻilo, pe ko e knowledge. Ko e meʻa ko ē ʻoku continuously uncover pe discover. Hangē ko eni Solo. Ko ia. Naʻe ʻuluaki tui e kau saienisi ʻoku ʻikai ke lava e meʻa mamafa ʻo tētē ʻi tahi. Tahi. Ko e ʻuhinga ia naʻa tau langa ai pē vaka, ko e vaka papa ʻataʻatā. Ko ia. ʻAho ni, kuo vaka ukamea ia. Kuo vaka ukamea. Ko ia. Ē? Ko e ʻuhinga, naʻe toki discover pē ʻa e ʻū meʻa pea ko e ʻuhinga ia e ako, pea ko e ʻuhinga e ta talanoa he fatu fonua. He ko e fonua ko eni naʻa tau fakahekeheka ki ai. Ko e fonua lelei ia. Ka ʻoku ʻi ai, manatuʻi, te sai. Sai, kau hanga ʻo toe kiʻi fakamatala ʻe Solo, ē. Mou ʻilo e meʻa ko e meʻalele. Naʻe ʻuluaki haʻu pē meʻalele, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha indicator mai ia mei he meʻalele. Kamata ko e ngaahi meʻa ko e meʻalele. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau lelei ia. Ka naʻe ʻikai ke stuck ʻa māmani ia ke tuku ai pē foʻi ʻuluaki fuofua meʻalele naʻe ʻai. Taimi ni, ʻikai ke ngata ʻoku form e tama fakaʻuli, ke tuʻunga moʻui lelei e meʻalele. So, ʻoku aʻu e meʻalele ia, ke ne lava ia ʻo sense pe ʻoku ke huʻakavaʻia, pea ne shut down e ʻenisini. So, ko e continuous improvement ia ʻo e meʻa ko eni ʻoku tau ui ko e fatufonua. Meʻapango pē kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku nau fehangahangai. Mahalo ko e faʻahinga ʻoku fuʻu mātuʻaki fuʻu fakapoʻuli moʻoni ʻaupito pē lau ia ko e masiva ʻilo moʻoni. Ē? Kapau pē ko e masiva ʻilo, masiva laumālie. Pe masiva e laumālie, pea masiva mo e loto. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne hanga ʻo fakaangaʻi mai e fakakaukau ʻe Solo. He ko e talu ʻeta talanoa ʻataua he fakakaukau e fatufonua. Ko ʻeta talanoa ʻataua he foʻi system ʻoku ne kaveinga ki he kakai. Manatuʻi ʻoku maama e kakai ia, ʻalu e kakai ia ke, pea kuo pau ke tulituli e system ia, ke na ʻalu fakataha, he pace tatau. Ka ʻikai ia, taʻemanonga society ia. Ko e ʻuhinga e fakakaukau. Moʻoni ʻaupito. ʻOku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku fakahoko. Ko e moʻoni foki, ko e kamata foki naʻa tau pehē, ko e tufunga fonua, ko e tufunga fonua foki ko e foʻi lea ia ʻe taha meimei tatau pē mo e fatufonua. ʻA ia naʻe pehē ʻoku kiʻi fakahouhouʻeiki ange ʻa e fatufonua, ʻoku ngāueʻaki ia he falelahi ʻa e fatufonua. Ka ko e, kae kehe ko e, naʻe fakakaukau ʻoku ʻomai ʻi hono fakaangaʻi ko ia ʻa e fatufonua, naʻe pehē ko e polokalama ko ē naʻe fakahoko. Meʻapango pē ko e ʻuhinga ko hono koneki ki he palēmia mālōlō, ka ʻoku ou kole ke u fakatapu hono ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ko ha faʻa meʻa foki ʻoku ou manako ai ke toe ngāueʻaki e ngaahi meʻa pehē, ka ʻoku ʻuhinga ʻoku tala mai, ko e taha pē ʻoku taʻeufi te ne fai e fatufonua. ʻA ia ʻoku ʻalu leva ia ʻoku kehe context ia ko ia mei he context ko ena ʻoku ke fakamatala mai, ko e talanoa sisitemi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai ke fai ha taʻeufi ai mo ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha meʻa te tau, ʻoku halakaka atu ha feituʻu kehe, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau halakaka ai, ē? ʻIo. Again, ko e lau ia, ko ena, ko e lau, fuʻu mātuʻaki fakapoʻuli ʻaupito pē. Ē? Ko ia, ko ia. He ko hono moʻoni, sai, ko e taha ʻe taʻeufi, ʻe Solo. Ko e fakaʻilonga e kakai ʻoku moʻui e ʻatamai. Ko ia. Mo honau laumālie. Ko e fakaʻilonga e kakai. He ko hono ʻuhinga, kapau ko e anga e fakakaukau ke tau fanauʻi mai pē kitautolu māmani, pea tau ō mai pē ʻo muimui pē he fuʻu meʻa pē ko e normal. Ko ia. ʻE Solo, te u ʻoatu e fakakaukau ko eni, ē, ke mālie. Ko ia. Naʻa ku ʻalu ki he kiʻi hopo ko eni mo e motuʻa toketā ngāue fuoloa taha eni ko Lei Saafi, ē? Ko ia. Ko e toketā naʻe toki mālōlō atu ko hono taʻu 75 ia. Ko ia. Mate he ngāueʻanga. Ko e ʻosi pē ʻene tafa pongipongi, foki mai pē ko ia. Ka naʻe ʻosi palopalema pē hono mafu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka naʻe fakaongoongo ki he faingamālie ke folau atu ki Nuʻusila, ke fai hono kiʻi faitoʻo. Faitoʻo. Ē. Ko ia. Ka naʻe kei fai hokohoko pē fanga kiʻi ngāue ko e fiemaʻu fakafaitoʻo. Manatuʻi ko e tama ko eni ko ē naʻa ne fuofua fokotuʻu ʻa e ENT. ʻA ia ko e ear, nose, mo e throat. Ko ia. Ngaahi feituʻu pelepelengesi ia ko ē ʻo e sino e tangata. Ko ia. ʻI he honau konga, honau ʻulu, ko honau langi. Ke fai ai e faitoʻo. Naʻe fakaʻapaʻapa ia ʻi he Pasifiki, ʻi heʻene mateaki mo ʻene taukei he tafaʻaki ko ia. Ko ia. Solo, kau tala atu e meʻa ko ē naʻa ku ʻohovale ʻi he fanongo ʻi hono malangaʻi ko ē hono piokālafi he putu, ē. Ko ia. Leka ko eni naʻe haʻu mei Haʻapai, haʻu mei Fakakai. Mei Pokotala ko ia, ko e kiʻi motu pē ʻi Kauvai. Haʻu ʻo fakahū ki ʻAtele. Teʻeki ke ʻosi ʻene toʻu ako, kuo tuli ia mei he ako. Pea foki ia ki Haʻapai. Toe feinga mai ʻene tangataʻeiki ʻo ʻomai ʻo kole holo ʻikai pē tali ia. Meʻa mālie ko e tangata ko Finehalapua naʻe pehē he fakatalanoa, ko ia naʻe pule ʻi Saʻanitelu. Ko ia. ʻO ʻoange hono faingamālie ke toe hū ʻi Saʻanitelu. Mālie. Teʻeki ke ʻosi e toʻu ako ko e toe tuli mai ʻa Lei mei he ako. Ko ia. Ko e meʻa leva ʻa Lei naʻe fai ko ʻene pehē he fakatalanoa, ʻalu pē ʻa Lei ʻo nofo he ʻapi ko ē ʻo Finehalapua. Fafanga ʻene fanga puaka, pamu ʻene vai, hū ʻene toumuʻa, hiko ʻene veve. Fai fanga kiʻi ʻulungaanga pehē. Ko ia. Pea ko e foki mai ko ē ʻa Halapua mei he ako ʻeke ki ai. Pea ko e hā ʻene meʻa ʻoku fiemaʻu. Pea ko e kole ko ē ʻa Lei, kiʻi fika sivi pē. Ko ia. Koloa pē ke ʻoange haʻane fika sivi. Talaange ʻe Halapua, fakaʻofoʻofa, te u ʻoatu hoʻo fika sivi. Ka heʻikai pē te ke toe tuʻu koe ki ʻapiako. Ko ia. ʻOange ʻene fika sivi, ka ʻikai pē toe tuʻu ia ki ʻapiako. Ko e talanoa ē Solo ke ʻuhinga, ko e ʻuhinga. Mālie. ʻOsi ko ē sivi, maʻu e sikolasipi ʻa Lei ai. ʻIo. Ē? Rejected he sisitemi ia. Ko ia. ʻA e anga ʻene fakakaukau. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au ē Solo he ko e anga e fanongo he talanoa. Ko e tangata ko eni naʻe kehe anga ʻene fakakaukau. He thinks differently Ko ia. from the norms. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe mahino kiate au he anga ʻeku sio ko ē meʻa. Neongo naʻe kehe ʻene fakakaukau, ka naʻe vivili hono ʻatamai ke ne kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Maama eni ʻoku ou talanoa ki ai Solo. Ko ia. Maama. Mālie. Mālie ena. Ko e talanoa fakafolofola Solo pehē ni anga e fakakaukau. Ke ke fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono māʻoniʻoni. Kae toenga e ngaahi meʻa ʻe ʻoatu ia maʻau. Ko ʻeku fakakaukau Solo ʻi he lau e himi ʻa Molitoni, loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kiate au ʻeta polokalama, ke maama e fakakaukau, pea hanga mālie mo e loto. Loto. Ka tau lava ʻo mātā ʻa e ngaahi moʻoni fakaofo, ʻa e fakatupu ʻo e māmani. Pea mo e nāunau ʻo e ʻOtua. Ka ʻikai ia, kapau ko e anga eni ʻetau fakakaukau, ke ʻoua te tau toe ō hake ʻo toe kumi ki he maama. He ko e ʻuhinga ʻa e talanoa he folofola, ʻoku ʻauha hoku kakai, ko e masiva ʻilo. Ko e ʻikai ke nau kumi ki he maama. Maama. Kapau te tau ō tupu hake pē ʻo pehē, ʻō, ko e hā pē meʻa naʻa tau kei heka hoosi pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni ē Solo. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha meʻa lelei ia he fonua ni. Ko ia. Ko e poini Solo, ko e monumanu pē taha ʻoku ʻikai ke nau toe fakakaukau. Ko ia. Ke nau toe ō mai ʻo talanoa ha issue, ʻoku lava ai ke lavea ha taha. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai pē ke talu pē ʻenau lue lalo pē, he nau talu honau fakatupu, teʻeki pē ke nau toe improve, ke lava he, tau pehē ke ʻalu hake faka ʻavali pē ʻoku nau nofo langa ʻeakoni nautolu. Ko ia. Ko e ʻuhinga, ko e toʻo pē anga, ko e ʻai pē ha taha ʻoku ne fakaangaʻi ʻeta polokalama. Ko ia. ʻIkai naʻa toe fuʻu kehekehe ia mo e monumanu. ʻI he fakakaukau, ʻi he fakakaukau, ke ʻoua te tau toe continuously improve ʻa e anga, ʻa e fokotuʻutuʻu mo e faʻunga, pea mo e sisitemi ʻoku govern ʻaki e kakai. Ko e anga ia e fakakaukau. ʻOku ou tui ē Piveni ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamaʻalaʻala ʻoku ke fai, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻosi feʻunga ʻānoa pē ʻa e fakamaʻalaʻala ko ia ke lava ʻo hoko atu ʻaki ʻeta talanoa ʻataua. Pea ʻoku mahino pē foki he kakai ʻoku ke fakahā tokolahi pē heʻeta polokalama, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te ta liliu mei he fatufonua. Ko e liliu fai mei Fale Alea, mo e kau fakafofonga Fale Alea ko ē ʻoku nau ʻi loto, ko nautolu ʻoku nau liliu e sisitemi ka ko e ta huluʻi atu pē ʻa e ngaahi sisitemi ʻoku ʻi ai e tōnounou pe ʻoku ngāvaivai, ʻoku tau fakakaukau ʻe fakamālohiʻi ka ko e ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa mahuʻinga ia ai ke fai hano vakaiʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku ta fakahingoa ai ko e Fatufonua Foʻou. Ka neongo ia ʻoku ou pehē ke tuku ai pē ai ko ena kuo mahino lelei e fakakaukau. Ka ta kiʻi hoko atu muʻa taua ia ki he tuʻunga ko ena ʻoku fakapolitikale ʻoku ʻi ai ʻa Tonga na. Tautautefito ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, fēfē tuʻunga ko ena ʻoku ʻi ai e hopo, tala tuʻutuʻuni pea kuo mahino mai ha ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku malava ke tau vakaiʻi ki he sisitemi ʻi he ʻosi ko eni ʻa e tala tuʻutuʻuni e hopo ko eni ʻa ʻEtuate pea mo ʻAkosita Lavulavu. ʻIo. Ko e tuʻu he taimi ni ʻoku fakaongoongo pē, ʻa e, ʻoku fakaongoongo ki he, fakaongoongo ki he application ko ē ke peila naua ki tuʻa, ē. Ko ia. ʻOku ʻikai toe kehekehe eni ia Solo mo e hopo ko ē, ʻa ē ko ē naʻa ku talanoa ai kimuʻa. Ko ia. ʻA e taʻofi ke u present e keisi ko ē, ke u fakafofongaʻi ʻa e ongo mātuʻa ko ē he meʻa. He fakamaauʻanga tangi. Ko ia. Pea ko e ʻeke atu ko ē ki he, pea ko e ʻeke atu ki he failesisita. Ko ia. Pe ko e hā leva e founga, hā leva e meʻa ʻe fai, ke u fakafofongaʻi he ko au naʻa ku fakafofongaʻi naua he hopo kelekele, he fakamaauʻanga kelekele. Ko ia. Pea talamai ʻe Masiʻi ia. Kātaki pē Piveni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha founga ia ko e ngaahi nete ke hoko ha meʻa pehē ia. Never happened before. Happened ha meʻa pehē, ko ia. Ke haʻu ha taha ʻoku ʻikai loea, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki fakamaauʻanga tangi. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe kehekehe Solo e fakakaukau ko ia mo e fakakaukau ko eni ʻoku tau fetaulaki mo ia, mo e keisi ko eni ongo mātuʻa Lavulavu. Ko ia. Ko hono maumau ʻo he kapau naʻa ke fakatokangaʻi. Foʻou ʻaupito, pea ko e fuofua taha māʻolunga eni he puleʻanga, ʻi he tuʻunga minisitā ʻo ʻEne ʻAfio. Ko ia. Ke takiʻi mai pē mo hono tuʻunga minisitā ʻo fakahū ke ʻave ki Tolitoli. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e sio ʻaku ia ʻoku foʻou pē, Henitolo, ʻoku ʻi ai foki e faʻahinga lāunga, ʻoku ʻikai ko e lāunga, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau lāunga. Ko ia. Ko e sio, ʻi he sio, ʻi he fakakaukau, ko e taimi ʻoku tuʻutuʻuni ai ha hopo. Ko ia. Ke moʻua ngāue pōpula, tā leva e loka. Ē? Ko ia, ko ia. Ka naʻe ʻikai ke fai pehē ke hao meʻa, pea ko e hanga pē au ʻo tali e fai fakakaukau. ʻOku ʻikai ko ha pehē ia ko ha filifilimānako. He anga e fakakaukau. Foʻou pē ia Solo. Foʻou pē ne hoko. Foʻou pē. Pea ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke anga ki ai ʻa e sisitemi. Ko ia. Ē Solo. Ko ia. He ko hono moʻoni he naʻa tau hanga ʻe tautolu ia ʻo ʻai e mafai, ʻo fuʻu māʻolunga ʻaupito ia he maama ē Solo. ʻA ia ko ʻeku faʻa talanoa ko ē ki ai. Ko ia. Pea ko e ʻuhinga eni ʻoku tau faingataʻaʻia ai, he ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tataki ʻaki e sisitemi ngāue fakahoko hono fakalele mo govern mo puleʻi e fonua ʻaki e maama. Ko ia. ʻOku kei fakalele ʻaki pē ia ʻo hangē ko ʻeku talanoa ko ē he uike kuo ʻosi. ʻOku fakafonua e lotu, fakafonua e ako, ko eni kau mo e fakamaauʻanga hono fakafonua ai. Ko ʻeku ʻuhinga ia, mole maama ia. Mole maama. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ē Piveni, ʻoku, ko e natula ko e hopo ʻi Tonga na, ʻoku fehuʻi ʻaku ia, ko e taimi ʻoku tauteaʻi ai e kakai ke pehē ngāue pōpula taʻu ʻe tolu. ʻOku nau hangatonu leva ʻo ngāue pōpula, pea kapau ʻoku nau tangi ʻe te nau pē nautolu ngāue pōpula kae toki fai pē tangi ia, pe ʻoku ʻange pē faingamālie, ko e nōmolo ʻa e fakamaauʻanga, ʻange pē faingamālie ke nau nofo pē kapau ʻoku lava peila, pea peila pē ki tuʻa. ʻOku ngāue fēfē sisitemi he tafaʻaki ko ia? Ko e tuʻutuʻuni ia ko ia ʻoku peisi pē ia ʻi he discretion ʻa e fakamaau. Okay. ʻA e fakamaau. ʻA ia kapau pehē he fakamaau ia ʻoku, pehē fakamaau ia ʻoku ʻIkai ke fakapotopoto, ke feila ki tuʻa. ʻE toki taki mai pē mei Tolitoli. Ē? Ka kapau ʻe, ʻa ia ko e ʻoatu, matu ʻe ʻoatu e ngaahi politician ka nau. Ko kātoa pē foki, palala vale kātoa. Ka ko e ʻuhinga foki ʻetau talanoa ke tau fatu e sisitemi, ke hanga he sisitemi ʻo handle e ngaahi situation ko eni. ʻOua ʻe ʻomai ke subjective. Subjective ʻo base pē he anga e ongo e tama fai tuʻutuʻuni. Ē? ʻA ia ko e ngaahi ʻisiū fakasisitemi ia ʻoku ʻuhinga ai ʻeta polokalama, ʻuhinga ai ʻeta talanoa. Ko e ʻuhinga ke tau hanga fakavetevete filifilimānako, ʻa e ngaahi, manatuʻi ko e ngaahi vaivai mo e ngaahi nāunau vaivai ai faʻahinga tangata. Ē? Ko e ʻuhinga e sisitemi ke ne hanga toʻo, ke ne hanga remove e foʻi ʻelemēniti ko ia kae lava ke fai totonu e fakahoko honau ngaahi fatongia. Ko ia. ʻA ia foki ko e, ʻe Piveni ko e, ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi kuo nau fakahā ʻi he mītia sōsiale, ʻoku fiemaʻu, ʻoku nau ui ke fakaleleiʻi e kupu 23. ʻAi ke toki mahino ange e tuʻutuʻuni, ko e ʻuhinga ke lava ke fakahaofi ʻetau aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga pehē ni, ʻo aʻu ia ki ha tuʻunga foʻou e meʻa kotoa pē hangē ko ʻoku tau fetāliaki, kuo mahino mai nai hangē ko e, ke tafaʻaki mei Fale Alea, pe ʻoku ʻikai ke mahino ia pe kuo ʻosi toʻo ʻa e hono lakanga MP, ko ʻeta talanoa eni ki he minisitā kia ʻAkosita Lavulavu. Pe kuo ʻosi toʻo hono MP, pe kuo ʻosi toʻo ʻene minisitā, kuo ʻosi fakapapauʻi ha meʻa pehē, pe ʻoku kei kau mo e ngaahi meʻa ko ia he alaala vale he foʻou e sisitemi. Kei kau pē mo e meʻa ko ia ʻe Solo he alaala vale. He ko hono moʻoni, ʻoku teʻeki ke mahino ia, teʻeki ke mai he puleʻanga ia ha lau mahino. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko hono ʻuhinga foki, ko e ʻuhinga, ko mahuʻinga moʻoni foki ia Solo ʻeta polokalama. Ko ia. Ke tau sio lelei fakalūkufua. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke constrain ʻeta polokalama, ko e fakakaukau pē ʻa taua. ʻOku talu e kamata ʻeta polokalama mo ʻeta invite e kakai ako. Ke ō mai mo ʻenau, ko hono ʻuhinga ke tau talanoaʻi ʻa e anga e hala fononga, ke fou ai, ke tau fou ai he ʻaho ni, pea pehē ki he kahaʻu. Ke tau mālōlō hifo. ʻOku tau maʻu e foʻi nonga mo e fiemālie, ko e sisitemi pau, pea ʻe maʻumaʻuluta ai ʻa e fononga hotau hako. He ko e palōveape eni ʻe Solo te u fakamanatu he anga ʻeta talanoa. Ko e palōveape ʻa e kau Kalisi. Ko ha fakaʻilonga ia ha sōsaieti ʻoku loko moʻui. He hokohoko ʻa e kau fineʻeiki mo e kau tangataʻeiki hono tō e ʻuluʻakau, knowing full well, ʻi he ʻiloʻilo pau, ʻilo lelei, he ʻikai te nau kau he fakamalumalu he lalo ʻakau ko ia. Ko e moʻui, ko e fakaʻilonga e sōsaieti ʻoku moʻui, ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke tau talanoa. Naʻa ku fakatalanoa foki Solo. ʻA e mahuʻinga ke fai tuʻutuʻuni e sisitemi ki he performance ʻo ha taha. Fai tuʻutuʻuni e lao ki he tautea ʻo ha taha. Kae ʻoua ʻe ʻomai ki he sino maʻu mafai ke ne fai tuʻutuʻuni. So ka hanga ʻo ʻoatu e fakakaukau ko eni Solo. Taimi ko ē naʻe ʻai ai ke tau hilifaki e tautea ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko ʻeku lau ʻa e fakatuʻutuʻuni fakamaau, naʻe faingataʻaʻia, ka naʻa ne feinga ke ne fakasiʻisiʻi ʻaki e siʻisiʻi taha. Ē? Pea naʻa ne tali e fakakaukau ke ne fai tuʻutuʻuni pē ʻo ngata pē he fofonga pē tikite. Naʻe fokotuʻu atu foki he loea ko ē ʻa Lavulavu, ke ne fakangatangata pē ʻene fai tuʻutuʻuni he fofonga e tikite ʻo failo. ʻOua te ʻomai, ko ʻene ʻuhinga, ʻoua te ʻomai ngaahi keisi kimuʻa mo hono ngaahi, kae fakamāuʻi pē. Pea naʻa ku fanongo, ka naʻa ku lau e tuʻutuʻuni ʻa e hohaʻa, ʻa e fakamaau pe ko e hā. Sio naʻe, ko e pea pehē leva he fakamaau. Naʻa ne hanga ʻo toʻo kātoa. Neongo naʻe totonu ke fakaʻilo kaihaʻa Lavulavu, ʻikai ke ne toʻo ʻaupito pē mo ia, mo e meʻa ko ia, ē? Neongo mo e hā, mo e hā, toʻo kātoa. ʻIkai ke ne toe kau, ʻomai ʻe ia kae nofo pē he foʻi tikite pē. He foʻi tikite pē, sai. Ka ko e taimi naʻe haʻu ia ko e foʻi tikite, manatuʻi ko e tuʻutuʻuni ia ko e ʻa e lao, up to 7 years, maximum. He foʻi tikite ʻe taha. Ē? Ka ko e foʻi tikite foki ʻe tolu. Foʻi tikite ʻe tolu. Ko ia. Sio, pehē ne pehē leva ia ki ai faingataʻaʻia, ka naʻa ne fakamālōʻia ʻa e prosecutor. He naʻe hanga ʻe he prosecutor ʻo ʻoange ʻa e foʻi hopo kehekehe ʻe ua. ʻI he embezzlement, mole ai paʻanga 1 kilu tupu, mole ai paʻanga 2 kilu tupu. Pea ne ngāueʻaki leva e foʻi tuʻutuʻuni tautea ko ia, ke ne benchmarking mai ki heʻene tautea. Ko ia. Ē, ka ke sio ai Solo. Fēfē kapau naʻe hala ʻa e anga ia, sio ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke meʻafua ki ai. Ko ia. Ko e fakafuofua pē eni ia ki he ʻū tuʻutuʻuni ki muʻa. Ki muʻa. Ka naʻe peisi e tuʻutuʻuni ki muʻa ʻi he hā. Ko ia. Ē, sio ki he pulia e criteria, ʻe naʻa ku fanongo he Fale Alea Solo. Sai pē ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ou hikihiki holo he ngaahi fakakaukau. Ka ko hono taumuʻa kātoa pē ke ne highlight. Highlight, ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa naʻe ʻohake ʻi Fale Alea ʻaneafi, fekauʻaki pea mo e foʻi lao ko eni ko eni seat belt. Ko ia. Ē? So ke fakatonulea ko ē ʻo e foʻi lao, ʻe up to 500. Ē Solo. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakatuʻutāmaki, ʻe ʻalu leva subjective, pea filifilimānako, pea bias e kau fakamaau, ʻoku ʻikai ke nau faitotonu. Ko ia. Hono ʻoange. Ke u hanga fehuʻi atu kia koe, ko fē fōtunga ʻo e leta, ʻo te tui e leta, ʻe paʻanga ʻe taha, mo fē fōtunga te tui e leta ʻe paʻanga ʻe 500. Ē? Ko ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga he ko e fakamakatuʻunga leva ia kapau ʻita fakamaau he ʻaho ko ia, te ne hanga ʻo ʻoatu e 500. 500. Ē? Ko ia. Ka kapau naʻe tai pongipongi ia pea ʻā lelei ʻe haʻu ia ko ia te ne ʻoatu e paʻanga taha. Ko fē leva justice ai, fē leva fairness ai. Ko ia. Ē, so, ke fakatokangaʻi ʻa e matavaivai meʻa ko e sisitemi mo e lao, mo e meʻa ko ʻuhinga ai fakatalanoa. ʻE ʻuhinga ai ʻeku talanoa, ke tau talanoaʻi muʻa ʻa e faʻunga hono govern mo hono fakalauʻi e kakai, ke ʻuhinga lelei. He ko eni ko e fuofua, ʻoku ʻi ai e lau he politikale, ko e fuofua makatuʻunga ia ke taʻemanonga ha society, he taʻeʻuhinga lelei e lao. Lao. Moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito e fakakaukau Piveni. Ko hoʻo fakatātā foki ki he seat belt ko eni naʻe alea ʻi Fale Alea. ʻA ia foki naʻe kamata pē pea moʻua 500 pea lāunga ko ē kakai pea toki fakamaʻalaʻala mai ʻa tala mai mei he paʻanga ʻe taha ki he 500. ʻA ia, ko ia. ʻOku ʻange leva ia faingamālie ke fakamaau ke faʻiteliha pē ia hangē ko hoʻo lau. Ka haʻu ia naʻe fai ʻene lotu pongipongi pea talamai pē tola 20. Pea fai ʻaki pē ia. ʻIkai ke fair leva ia ki he niʻihi kuo nau 500, ē? Ko ia. Ko ia. Exactly ē Solo. He ʻoku hangē ko eni ʻoku ou lau. So, ʻoku aʻu eni ke tuʻutuʻuni ko eni kia Lavulavu. Ko ia. Ko hē holo e meʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha makatuʻunga, ʻikai ke ʻi ai ha criteria ia ke ne hanga fakapapauʻi e ʻū meʻa. Ke ʻuhinga ke pehē ni, so te u ʻoatu e fakatātā ko eni naʻa te ʻasi pē Fale Alea ʻaneafi ē Solo. Ko ia. Fokotuʻu he minisitā lao ke tautea ʻa e kalake ʻi he Fale Alea, ko ʻene hanga tohi he lipooti ʻa e foʻi lea ko e kovi ʻohua. Ko ia. Kovi ʻohua. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e foʻi, sio kau fakatalanoa mahuʻinga ko ē Solo. ʻA e meʻa ko eni issue ko eni ʻoku ʻuhinga ai ʻeta talanoa. Ke ne create e meʻa ko e fakakaukau. Ko ia. So ko e kamata Solo ko e lipooti ʻa Tongatapu 5. Ko ia. Ka ko e lipooti, ko e pehē he tokotaha mei he kakai, mei he fakatahaʻanga. Ko e service ʻa e falemahaki ʻoku kovi ʻohua. Pea tuʻu foki e tohi ia he kalake. He kalake. Ko ia. Ē, ʻo ʻalu e foʻi lipooti ia ʻo aʻu ki Fale Alea ʻo lau ia ʻi Fale Alea. Te u tala atu ko e Solo, ʻikai ke ʻi ai haʻaku ongo ʻe taha ʻoku ʻi ai ha maumau lao ʻa e kalake. Ko ia. Pe ʻoku ʻi ai ha taʻefakaʻapaʻapa ai. Ko ia. Ē, Solo. Ko e, ʻikai ke u, ko e lahi ange ʻeta talanoa he meʻa ko e lahi ange ʻeku ongoʻi ʻoku fuʻu matolu e palopalema ia. Palopalema. Ē, he ko eni, ʻuluaki. Naʻe ʻoange ha criteria ki he kau kalake, ke nau ngāueʻaki, ko e anga ē hono fakakakato mai lipooti. Tali ki ai, ʻikai. Ē? Sai, ko e hā leva e makatuʻunga ke ke tuʻu hake ai talaange kuo ke faihala, ke tautea. Ke tautea koe. Ko e ʻuhinga he kuo ke faihala. Ko e faihala, kapau naʻe ʻoange ha makatuʻunga. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku feʻunga ke ke hanga sai. ʻI ai mo e meʻa ʻe taha naʻe ʻohake he ngaahi lipooti. Ko e taimi naʻe ʻomai ai he kakai ʻenau ngaahi fiemaʻu ʻoku fakapolitikale. ʻOku ʻohofi ia talaange. Ko e lipooti ko eni, ko e ngaahi ʻaʻahi ko eni, ko e ʻaʻahi fiemaʻu vivili pē. ʻOku ʻikai ke toe ʻomai ha meʻa fakapolitikale. Solo. Ko e hopo ko eni ʻa Lavulavu. Tala mai lelei pē he fakamaau, Education Act, ʻikai ke ne provide ʻe ia ha guideline. Pea pehē ko e meʻa ia e regulation ni ke ne provide e guideline ke hono apply ki he grant ko eni. ʻA e application hono fakafonu mo e ngāue ki he application ko eni. Tala mai ʻikai ke ʻi ai ha regulation ia. Sai. ʻAlu e foʻi hopo, ʻalu ʻa e hopo, hono fakaʻekeʻeke Potungāue Ako. Pe naʻe ʻi ai hanau guideline. Hala mo nautolu he guideline. Ko e ʻuhinga Solo, kapau naʻe ʻi ai ha guideline he lao, ʻi ai ha guideline he regulation, ʻi ai ha guideline he founga ngāue. He ʻikai ke hoko e meʻa ko eni pea ʻikai lavea Lavulavu. Ke lavea ai mo hono fāmili. Ko hai leva ʻoku totonu ke tau tukuakiʻi? Ko e ʻuhinga e fakatalanoa Solo, he ʻikai toe kehekehe nāunau ko eni hono fakalele fonua ni, mo e fuʻu vaka ko eni ko e ʻAsika naʻe fakaheka ki ai e kakai. Naʻe ō atu e kakai ia ʻi he fakakaukau ʻo malu. Malu pē. Ē? ʻIkai ke nau ʻamanaki nautolu ʻoku ʻi ai ha potholes. ʻIkai ke nau ʻamanaki nautolu ʻoku avaava. Ka nau lavea ai. Ko e ʻuhinga ia ʻeku talanoa ʻaku, ʻoku fiemaʻu ʻaku ke ta talanoa he fatu fonua, ke tau talanoa ʻi he maama, mo e ʻatamai lelei, mo e meʻa ʻoku ui, ʻoku ʻauha hotau kakai he masiva ʻilo. Ko e lack of knowledge. Ko e foʻi fakakaukau ia naʻa ku fakakaukau ke u ʻeke atu. Ko e hili ange ko eni ʻo e foʻi, ʻo e tautea ko eni. Pe ko e hā e tautea kuo fokotuʻu e fakamaau, pea kuo pehē he niʻihi, kuo maʻu e fakamaau totonu, kuo tauteaʻi ʻa e foʻi faihia ko eni. Ko e fehuʻi naʻe ke u fehuʻi atu, kuo lava he foʻi tautea ko ia ʻo fix ʻetau sisitemi ko e TVET grant, ke ʻoua naʻa toe ngāue pehēʻi ʻe ha niʻihi, pe ʻoku ne aware pē nautolu, alert pē nautolu ke nau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ava, he ka ʻoku teʻeki ke fai hano fix ʻona ia. ʻOku teʻeki ai pē ke fai ha fix ia Solo. Ko e ʻuhinga ia ko e, ʻeku loto, ke tau talanoa ai, pea engage e kakai ke tau talanoa. He ko e kahaʻu e fonua ni Solo, ko e ko ha meʻa ia ʻa ha taha pē. Ke ʻoua ha tokotaha pē, pe ko ha tokoua pē. Ko e meʻa tautolu fakalūkufua. Ko e ko ha meʻa pē ia kau fakafofonga Fale Alea, ko e ko ha meʻa, ko e meʻa kātoa e kakai. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko ʻetau fānau, mo ʻetau hako, mo ʻetau tukuhau. Ke fakakaukau ki honau. Ko e faʻahinga fakakaukau Solo ʻa e vale, ʻoku ʻikai ke nau toe tokanga nautolu ia pe toe ʻi ai ha foʻi pulopula. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku tau ako foki mei he kau toutai, tau ako mei he kau ngoue. ʻA e anga e fakakaukau e fakalele meʻa ko e moʻui. Ko e fakakaukau tatau pē ʻoku duplicate in a bigger scale ʻi heʻetau haʻu ko eni ki he ngaahi open market ʻi he mo e fakalele puleʻanga. ʻIkai ke tonu te ke. Ka ʻoku mahuʻinga leva ia ke tau hanga ʻo sivisiviʻi pe ʻoku muimui e ngaahi meʻa ko ia ʻi he ngaahi fakakaukau ʻoku fakapotopoto. Ko ia. So ko hangē ko fakatalanoa ki he meʻa ko ena. Ko e sisitemi, ko e hangē pē eni ia ha sisitemi, heʻikai toe ʻi ai ha fehālaaki. Ē, hangē pē ko ʻetau fakakaukau ko ē ki he keipolo. Hangē pē ʻetau fakalele tautolu ia communication ni. Hangē he ʻikai ke toe motu e keipolo. Ko e ʻuhinga ko ē ke tau ʻai ai Pasifiki, ko e ʻuhinga hangē fakakaukau pē tautolu, ʻō, kuo ʻosi lele lelei ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku toe lahi ange fakamole cost ʻoku incur ʻi he foʻi system ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke maʻopoʻopo ai, ke ʻosi ange. Fakafuofua pē ha tangata ngoue Solo, ko e ʻosi pē ʻene utu ʻene maʻala pea kai kātoa pē ʻosi. Pea ko fē leva pulopula ke tō ange ki he meʻa hoko. Ko ia. ʻOku ʻi ai e back up mo e fakakaukau lelei fakapotopoto ke nau ngāueʻaki. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ko eni ko e meʻa, ʻoku teʻeki ke fai ha fakalelei ia ki he foʻi system ko eni naʻe ʻuhinga ai ʻa e hopo ko eni ʻa Lavulavu. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia ai ʻeta talanoa he fakafonua Piveni. Ko e ʻuhinga he ʻoku ta talanoa pea ʻoku ke hanga ʻo huluʻi maʻu pē e sisitemi ke mahino lelei ki he kakai ʻa e feituʻu ʻoku matavaivai. Tuku kehe ange tala tuʻutuʻuni ia ʻa e fakamaau ʻi he hopo ko eni, hangē ko e konga ʻene tala tuʻutuʻuni naʻa ne pehē, ko e fakalilifu taha eni ʻi he faihia. Ko ʻi heʻene vakai ko ē ʻaʻana. Kapau ʻe tuku ia ki he tafaʻaki, kuo ne ʻosi fai ʻe ia e tautea, ka ta sio atu he tafaʻaki ko e sisitemi. Naʻa ke faʻa talanoa pē foki naʻa ta faʻa fakahua pē kimuʻa heʻeta polokalama, haʻu mei hē ʻalu ki he Potungāue Ako. ʻOku toe tangutu mai mo e Potungāue Paʻanga ke nau sivi. ʻIkai ke ʻi ai ha lao ia ʻa e Potungāue Ako ke fai ʻaki e meʻa. Hala mo ha regulation, mo ha tuʻutuʻuni. Pea ko ʻetau sio atu Hala mo e founga ngāue. Hala mo e founga ngāue. Tau sio atu leva, ʻoku ʻikai ke manifi ia ka ʻoku fuʻu matolu. ʻOku fuʻu matolu ʻa e palopalema ke tau hanga ʻo fakahoko. Pea ko ai e konga ʻe taha ʻoku ui e niʻihi ia ko e tuʻu ko eni ʻoku moʻua mo e ngaahi ʻapiako kehe, pea mo e hā fua, pea ko ha tāmate eni mo ha meʻa pehē ka, kae kehe, ka ko tuange tautolu e tafaʻaki ko ia ki he fakamaauʻanga ke nau sort out, ko ʻeta talanoa pē taua ia he sisitemi ke huluʻi ki he kāinga, ko e fuʻu palopalema lahi eni. ʻIo. Ke toe maʻu pē ki clarity ē Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga eni ia ke ʻi ai ha excuse ʻa Lavulavu. Ko ia. Ko ia. Ko ia. Ko e fakamāʻopoʻopo e fakamaau ʻoku ou tui au ki ai. Naʻa ku fanongo hopo foki Solo. Ko ia. Pea naʻa ke ʻeke mai kia au pea naʻa ku tala atu. Kia au, ko e sisitemi ʻoku ʻuhinga e palopalema Lavulavu. Ko ia. Ka kuo fuʻu lahi pē loi ʻa Lavulavu ʻi fale hopo. Fale hopo. Naʻa ku ʻosi ʻai pē au heʻeta polokalama. Ko ia. Fuʻu lahi. Ko ia. Pea kuo ʻosi sio atu pē au, ʻosi foʻi pē fakamaau ia he kei loi pē ʻi hono fakamaauʻanga, ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke, ka ko e ʻuhinga ʻeku hanga ko e blame e sisitemi ki he continuous improvement. He kapau he ʻikai ke ta highlight eni Solo. Ko ia. Ka tau tautea pē ʻa Lavulavu. ʻE ʻosi ia, toʻa Lavulavu ia. Ka ʻe toe haʻu pē tama, ʻe toe haʻu ʻo fihia he foʻi matavaivai ko ia. Haʻu pē. Ko e ʻuhinga foki e sisitemi, ko e te wate fotu ko eni. Ko ia. Naʻe ʻikai ke mei aʻu ʻo hopo eni, pe mole ha paʻanga lahi pē eni, kapau naʻe fai he Potungāue Ako hono sivisivi, ʻo fakatatau ki he founga ngāue, fakatatau ki he regulation, ʻo fakatatau. Ko e sai, ko e fehuʻi leva Solo, ko e fatongia ʻo hai ke ne fai meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou faʻa taki ʻeta talanoa he ko e kau CEO. Ko ia. Ko e ʻomai pē ʻo peipisita pē. ʻOmai pē ʻo peipisita. Neva, ko e meʻa ko e sio ki ai. Kapau ʻo, ko e anga e fakakaukau ʻoku ʻomai, ʻo kau mo e fakatalanoa tau he hono fakaangaʻi. Ko ia. Masiʻi, ko e kau CEO, ko honau fatongia ia ke nau hanga continuously improve. Ke nau ʻomai, naʻa ku faʻa talanoa au kimuʻa Solo ki he palopalema ko eni. He ʻoku kei heni, he ʻoku kei ngāue ko ia Tupou Nima, ē? Meʻa naʻa ku hanga fakatokangaʻi kau fakatalanoa ki ai. Naʻa ku fakakaukau ko e fatongia ʻo e kau minisitā. Ko ia. Ko ʻenau hanga ʻo faʻu ha tangikē ke tānaki atu e tukuhau e kakai ki ai. Ko ia. Ē? Pea fakapaipa leva e tangikē ko ia, ke tafe ke fakakakato ʻaki e ngaahi fiemaʻu vivili e fonua. Sai. Naʻa ku articulate he ngaahi ʻaho ko ia, 2003, 2004, 2005. Ko ia. Ko e anga ʻeku analyze mo ʻeku sio fakasisitemi ki he ngāue, fakahoko ngāue kau minisitā, ʻoku ʻikai ke nau fai totonu ʻI he ʻuhinga ko eni Sola. ʻAlu atu pē tama ē ko ē ʻo sio ʻoku ʻi ai e mama he fuʻu tangikē. Ko ia. Tui ʻene foʻi paipa ʻana, pea ne fakatafetafe pē ʻana ia ai ki hono kiʻi ngoueʻanga pē ʻoʻona. Ē? Pea toki maʻuiʻui tokotaha pē. ʻIkai ke ʻalu atu ia, ko ʻene fatongia ʻalu atu ʻo tāpuni e foʻi hole ko ia, foʻi ava ko ia, ko e ʻuhinga ke malu ai, ʻalu atu ia fakatafe, sai. Ko ia. Takatakai mai e ongo business partner ia ko e ʻa Tupou Nima, ʻa Tupou Toʻa ʻi he taimi ko ē. Nau ō mai nau fakatokangaʻi meʻa ʻoku fai he kau minisitā. Ko e hā e meʻa naʻa hanga nau ʻai. Hanga nau, ʻikai ke ngata pē hanga nau ʻai foʻi paipa lī he ngutuʻi tangikē. Toe fusiʻi mo ʻena kiʻi generator naua. ʻE vave ange ia. ʻO pamuʻi ʻaki. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia e faingataʻaʻia e tangataʻeiki palēmia mālōlō, talu ʻene hū, mo ʻene longoaʻa mo e kau paipa. ʻE Sola. Ko ia. ʻUhinga he naʻa ne lava ia sio ki he ʻū palopalema. Ko e system ia, ko e faitotonu pē ha taha. Ko ia. Ē, kae ʻe lava leva ʻo toka mālie. Ka ko ʻene haʻu pē ʻa e nāunau fakatangata ia. ʻO pau pē ke palopalema, ko e palopalema ʻoku tau fetaulaki mo ia. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi palopalema siʻisiʻi. He ko e ʻuhinga foki ʻeku fakatalanoa, kapau naʻe ko ʻAkilisi ko ha tangata naʻe siokita pe fakapukupuku ʻene fakakaukau. Solo, fuʻu taʻu ʻe 30 ki he 40 naʻa ne tauʻi mai eni. Haʻu ʻo tangutu ia he sea ko e palēmia. Ko ia. Kuo ʻosi aʻu ko e taimi ko ē kuo taʻu 78. Ko ʻeku fakakaukau ko ʻene ʻakaʻaka ʻauti pē. Ko ia. Ka naʻe ʻikai. Naʻa ne fiemaʻu ke ʻoange ʻa e information kotoa pē ʻo fekauʻaki mo e ngaahi potungāue, kae lava ke tonu ʻene fakaʻutaʻuta ki hono govern mo hono fakalele fonua. Ko ia. Mālie ʻaupito ē. Piveni, ko e tuʻu ko e fakakaukau he taimi ni. ʻOku ke pehē he fakakaukau, he taimi ko ē ʻoku tau fakakaukau atu ai ki he, ko e kupu ʻe tolu foki ia ʻoku ne toki taʻofi pē ia ha taha ke hū ʻo Fale Alea, pe ngāue fakapuleʻanga kapau ʻe tauteaʻi ia ʻo ngāue pōpula laka he taʻu ʻe ua. Ka ʻoku fokotuʻu he niʻihi ia fēfē ke tuku hifo pē ia, ko ʻene ʻai pē ha taha ia ʻoku tauteaʻi ʻo tatau pē pe ko e hā e tauteahia ki ai. Ko e ke toe tali ia ke fili Fale Alea mo, ʻoku ʻi ai ha totonu ʻe toʻo mei ai kapau ʻe ʻai faʻahinga lao ko ia pe ʻoku fakapōpula ki he kakai pe ko e hā. Ko hono moʻoni, ko hono moʻoni Solo, ʻoku ʻikai ko e foʻi kupu pē ena ia ʻoku palopalema. Ko ia. ʻOku lahi e ʻū meʻa ia ka, kupu. Ka ko e poini foki. Ka ko e poini foki ʻe tau feinga ke tau hanga. Ke ʻiloʻi kapau, ko e konisitūtone ʻoku totonu ke clear ai ʻū meʻa ko ia. Manatuʻi ko e ʻū liliu, ko e ʻū liliu eni naʻe toki tānaki mai. Toki tānaki mai pē very lately. Ka ʻoku ou aware ʻaupito au ki he foʻi keisi ko ena, ko ena ʻe tupunga ʻenau hanga ko ē ʻo fai foʻi liliu ko ena. Ko e foʻi keisi ko ia, ko e foʻi keisi ko eni he hopo ko eni ʻa Lasike he Mahafu. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe moʻua he fakamaau polisi. Pea tangi fai tuʻutuʻuni Fale Alea ia. Ē? Ko ia. Ko ia. Pea ko e ʻosi ko ē ko ē ʻene tangi ʻana hao ia. Ē? Ko ia. Pea ne ʻeke leva. Ka sio kau tala atu au kau hanga ʻo ʻoatu e fakakaukau he keisi ko ia. Mo e mahuʻinga ko ē ko ē ʻa e fai tuʻutuʻuni ke ʻuhinga lelei ke fakakaukau. Ko e ʻuhinga naʻe liʻeki ai e Fale Alea. He naʻe moʻua pē ko ē ʻa Lasike ʻo toʻo he tuʻi ia hono hingoa. Ko ia. Manatuʻi ko e hingoa ko e koloa ia e tuʻi. Kapau naʻe fiemālie pē tuʻi ia ko ē kuo moʻua. Pea ʻe lava pē ke toʻo he tuʻi without, at his own pleasure. Ko e poini ia. Sai. Toʻo he tuʻi e hingoa. Pea ko e Solo, ko e ʻuhinga, kapau naʻe ko e, ke hangē ko eni. Kapau ʻe toʻo ʻa e minisitā mei ha fakafofonga e kakai. ʻe foki pē mei he Kapineti ʻo haʻu ki Fale Alea. Fale Alea. Naʻe fili nautolu ia he kakai. Ko ia. Ko e makatuʻunga ʻenau Fale Alea ko e fili ʻa e kakai. Sai. Ko e toʻo ko ē hingoa nōpele, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha nōpele, ko ʻene toʻo pē hingoa nōpele, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha taʻenōpele ia ʻe tangutu ʻi Fale Alea, taʻe fili he kakai. Fili he kakai, ko ia. So, automatic pē ʻene null and void, ʻene toe exist ʻana ʻi Fale Alea. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke toe tuʻutuʻuni pe toe ʻi ai haʻane totonu. Ko ia. Tatau ai pē kapau ʻe tangi ia pea foki mai. ʻOku ʻikai toe ʻi ai haʻane totonu ia ʻana. Tatau ai pē. Ko ia. Ka ko ʻetau palopalema fakasisitemi fakaʻatamai lelei ia. Mālie. Mālie. Ko ʻene tuʻu ko eni ʻe Piveni ʻoku ʻi ai pē kiʻi fehuʻi heni ʻoku ʻi ai pē ʻū fehuʻi ʻoku talanoa nautolu he ʻīsiu kehe. Ka ko e kiʻi fehuʻi pē eni ʻoku meimei fekauʻaki mo ʻeta faʻa talanoa ko eni naʻa ta kiʻi afe foki ki Fale Alea. Ko e fehuʻi mai pē he taha ʻo ne tala mai. Ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ngāueʻaki ai he kau fili Fale Alea mo e kau politiki ʻi Tonga, ʻa e tipeiti ke lava kakai e fonua ʻo compare ʻenau ngaahi moʻoniʻi meʻa mo e fakakaukau, pea nau toki fai leva hanau decision ia he fili. ʻA ia mau ʻuhinga e fehuʻi ko eni, pe ʻoku fiemaʻu ʻe he kau kanititeiti ke nau ʻasi ki he ngaahi mītia ʻi Tonga na ʻo tipeiti he ngaahi ʻīsiu, kae lava kakai ʻo sio atu ko fē taha totonu ko ē ke fai e fili. ʻOku fiemaʻu e faʻahinga meʻa ko ia pe ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia he taimi ni. Mahalo ko e ʻuhinga foki nautolu ko Pulini ʻoku fai foki e tipeiti ia ko ia. Ko e meʻa totonu ia ke fai he kau fakafofonga. They should be jump up and down. ʻI ha faʻahinga lao pē ʻoku tatele mai, ʻe hoko ia ko ha meʻa ke fakapōpulaʻi ai e kakai. Naʻa ku lau ʻe au he meʻa ko eni Solo. Naʻa ku ʻamanaki ʻe hanga he kau fakafofonga e kakai ʻo poikotiʻi pe walk out he foʻi lao pē ko eni e seat belt mo e paʻanga ʻe 500. Ko e hā hono makatuʻunga Solo? Ko hono ʻuhinga he ko e taimi ʻoku tau apply mai ki he context ʻo e ʻātakai ʻo e kakai. Ke ʻilo lelei pē. Ko ʻete lele mei he ʻōfisi ko ē ki he ʻōfisi ko ē mei he ʻapiako ko ē. Ko e fanga kiʻi lelei no ko loko Nukuʻalofa pē eni. ʻE ʻi ai pē taimi te ke heka hake ai ngalo ia ko e leta. Ko ia. Ka ko e fehuʻi, ko e fanga kiʻi lele holo ʻi loto kolo heni ko e kilomita pē 40. Ko e fehuʻi, ko e hā e potential risk ʻi hoʻo tui taʻeleta hoʻo lele holo ʻi loto kolo ni, ke amount ke 500 hono tauteaʻi ko ē. Ko ia. Kia au, naʻe totonu ke fakakaukauʻi he ko hono moʻoni Solo, kuo pau te ke fakamanatu fakalelei. ʻOsi pē hono pasi e patiseti taʻu kuo ʻosi, fokotuʻu mai e lao ko ena, ʻa e ngaahi traffic offences, mo e ngaahi moʻua taki 500, taki 1000. 1000, ko ia. Ko ʻene tali pē foʻi lao ko ia, fakahū mai leva foʻi lao ʻe taha, ko e kātoa e ngaahi moʻua he traffic. Ko ia. ʻE fakatafe ia ki he patiseti tanu hala. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga eni, ʻikai ke ʻuhinga ē ko ha, ʻuhinga ko e safety, mo e welfare, mo e well-being ʻa e kakai mo e society. It was about collecting money, ke tanu ʻaki e hala ʻo fakatatau ki heʻenau vision mo ʻenau fakakaukau. Ko ia. Naʻa ku ʻamanaki au ʻe jump up and down e kau fakafofonga. Kae kehe, ka ʻoku ʻikai ke u tui. Kae kehe, ka ʻoku ʻi ai foki e meʻa ʻe taha ia, ko ʻete haʻu ʻo lea mai he kakai kapau ko ha meʻa ʻoku faʻa hoto kato. Ko e meʻa ʻe taha ia, ʻoku totonu ke vakai. Ka ʻoku sai pē ko e kakai ʻoku totonu ke nau fai fakamaau, ke nau ʻilo, ko e ʻuhinga ko e teuteu atu ko e fili. Ko u ʻilo pē ʻoku ʻosi ʻeta taimi ē Piveni, ʻoku māfana ʻeta talanoa ki he sisitemi, pea ko e meʻa ʻoku fakafiefia taha, he ko e lahi taha ʻo e konga ia ʻeta talanoa polokalama, ʻoku ta meimei hulu pē taua ia sisitemi he taimi kotoa pē, ke vakai ki ai ʻa e kakai pea mo e meʻa. Ko e hā, ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻa e teuteu atu ko ē ki he fili Fale Alea, ʻoku ke kei ʻamanaki pē, ʻoku ke kei look forward atu pē ʻi he tuʻu he taimi ni fakataha mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko hangē ko e hopo eni mo e ngaahi ola, ʻa e kulupu ʻe kiʻi holomui, ʻa e kulupu ko ē ʻe makape hake, ka ʻoku ke kei tui pē he fakalūkufua ʻe kei lavaʻi pē heʻetau sisitemi fili ʻo fili mai e kau fakafofonga lelei ke nau ngāue maʻa e kakai pea mo e fonua ʻi Nōvema. Solo, ʻoku ʻikai ke u tui au ʻe lavaʻi heʻetau sisitemi fili. Ko ia. Ē? ʻO fili mai ha kakai lelei. ʻIkai ke lava ia he foʻi tuʻunga lolotonga taimi. Lolotonga ni. Ko e mahuʻinga ia ko e tō folofola ʻEne ʻAfio ki he kakai ke nau fili fakapotopoto. Ko e fili fakapotopoto he lau ka ʻaku Solo. Ko ia. Haʻane fili ʻaki ʻa e maama fakaʻatamai. ʻOua ʻe fili ʻaki ʻa e ongo fakatangata. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ko e fāmili ē, ko e ʻuhinga pē ko e siasi ē, ko e ʻuhinga. Pea ne ʻomai ʻa e fakakaukau ke tō loloto, ko e kahaʻu ʻeku fānau. Ko ia. ʻOku makatuʻunga ia. ʻE makatuʻunga ia he fili ʻe fai. Ē? Ko e ʻuhinga ke tō loloto. Ko ia. He ko ʻene ʻomai e ngaahi fakakaukau ko ē te nau fai moʻoni leva. Ke ʻoua te nau hē pē. Hangē ko eni Solo, ko e fakakaukau ko eni. Kapau ʻe haʻu ha taha mo ha meʻa kaihaʻa, ke kai lelei ai ho fāmili. Ko ha meʻa ē ke ke fiefia ai. Ke fili taha ko ia ko e ʻuhinga kai lelei ho fāmili he ʻaho ni. Ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga ke fakakaukau loloto. He ʻikai ke lava he founga fili he taimi ni. Ko ia. ʻO ne fai foʻi fatongia ka. Ka ko e tau ʻamanaki pē eni tautolu. Ko e hangē ko e lau. Ko e ʻai pē ʻamanaki ke lahi. Ko e ʻuhinga ke ne toʻo atu ai puputuʻu mo e. Ko ia. Tau ʻamanaki pē ʻe fai he kakai ʻa e fakamaau ko ia ʻi he ʻatamai lelei mo e fili te nau fai, ē? Mālō ʻaupito ē Piveni, ʻoku ou tui ko e ngali feʻunga ia ki heʻeta polokalama he ʻaho ni, ka te u ʻoatu pē ke toe kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia ke ke fakamāʻopoʻopo ki ai, pea ta feʻunga ai he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Ko ia. Ka ʻi ai ʻamanaki au te ta hiki ake pē taua ʻosi ʻeta taimi he kiʻi meʻa pē ko eni, hangē pē eni ha kiʻi housekeeping. Ko ia. Ka naʻa kiʻi teuteu mai kiʻi polokalama ke ta lele ai. Ka sai pē ta toki kamata foʻou pē taua he uike kahaʻu. He uike kahaʻu. He sai he taumani ʻoku run out e taimi. Ko ia. ʻOku sai pē uike kahaʻu ia te ta toki kamata pē taua ʻalu ai, ko e ʻuhinga ko e heiʻilo pe toe ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē ia, ʻe toe update hake fakapolitikale, he tāpuni e Fale Alea ia, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke, meʻa ka ko e ʻuhinga ko ia ke sai pē ta toki hoko atu ʻi he meʻa ko ia, ʻasenita ko ia ke ta lele foʻou pē ai ʻo kakato ai ʻeta taimi ai. Ko ia. Ko ia. Mālō ʻaupito ē Piveni, fakamālō lahi ʻa e maʻu faingamālie pea mo e talanoa lelei kuo fai, pea ʻoku tau fakaʻamu pē ʻoku mahino lelei ki hotau kāinga, ʻa e fakamatala kuo fai mo e sisitemi. Ka ʻoku ʻofa atu kiate koe pea mo e ngāue ʻoku fai ʻi Tonga na. Mālō ʻaupito Solo, ʻofa atu. ʻIo, ʻofa. Ko e ngata ia hoʻomou polokalama ko ia he ʻaho ni, pea mo e Fatufonua Foʻou. ʻOku fakatauange pē kāinga naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi, ʻa e tokolahi ʻiate kimoutolu, ʻoku mou talanoa mai he ngaahi ʻuhinga, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻOku ʻi heni pē ʻa e vahevahe ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e ngaahi ʻuhinga ʻoku mou ʻomai, pe ʻoku mou poupou, pe ʻoku mou ʻikai ke mou poupou ki ai. Ka ʻoku tali lelei ia ʻi he platform ko eni, ʻa e ha taha pē ke talanoa mai hoʻo fakakaukau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heni ʻe tuku ki tuʻa pe tauteaʻi koe, pe pehē ʻoku kovi e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻetau fetalanoaʻaki fakapolitikale ko eni, tau vahevahe ki he ngaahi mahuʻingaʻi meʻa ʻoku vakai ki ai e tokotaha, ko e vakai eni ʻa Piveni, heʻene sio ki he sisitemi ʻoku ʻoatu he polokalama ko eni, ʻe kehe pē hoʻo vakai ʻaʻau, ko hono ngāueʻaki pe ʻikai ngāueʻaki, ko e fai tuʻutuʻuni pē ia ʻaʻau kiate koe. Ka ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻe kāinga hoʻomou kau mai heʻetau polokalama. Fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi talanoa ʻoku fakahoko atu ʻi he ngaahi polokalama pehē ni ʻoku ngali fepaki pea mo kimoutolu pehē kia houʻeiki. ʻOku mau fakaʻapaʻapa atu pehē ki he kau taki lotu mo e kau faifekau, ʻoku tau kei fakaʻapaʻapaʻi ʻetau lotu, ko ʻetau ngaahi mataʻikoloa ia ʻoku tau fononga mo ia, ʻo tatau pē pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻi he malaʻe politikale, pe ko ha faʻahinga malaʻe ʻo e ako, ka ʻoku kei fai pē hono fakaʻapaʻapaʻi kinautolu ko ia hotau kau faifekau mo hotau kau takimuʻa ʻi he lotu, pea ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia, pea ʻoku ou pehē ke tau feʻunga he ʻaho ni, ʻofa atu kiate kimoutolu kāinga, tau toki felōngoaki ʻi he miniti ʻe 5 mei heni. Hoko ʻa e 1, ʻe fakahoko atu ai e polokalama hoko ko e Hū Lou Ifi. Natula e polokalama ko eni ʻoku kehe ia mei heʻema talanoa sisitemi, ʻoku talanoa maʻu ai ia ʻi he ngaahi ʻīsiu ia fakalotu, fakamolale, ko e hulo uifi pea mo kafoika, ʻoku ma ʻoatu ia ʻi ha miniti ʻe 5 pea mei heni. Mou meʻa ka tau toki felongoaki ʻi he polokalama hoko ʻi he hoko ʻa e 1 ʻa Nuʻusila ni. Mālō ʻaupito. Okay. Kei fakamālō atu pē foki ki he tau kau sponsor ko ia, mou tokoni mai ʻo kei sponsor ʻetau ngaahi polokalama, South Pacific Loans, Sitaleki Tupou, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou kei tokoni mai ʻi hono sponsor e ngaahi polokalama ko ia ʻoku ʻoatu mei heni. ʻA ia ko e 0800 88 98 88. 0800 98, 0800 88 98 88. ʻI hoʻo fiemaʻu paʻanga, fiemaʻu nō, fiemaʻu ha ngaahi faingatāmaki fakapaʻanga he fāmili, te ke lava ʻo talanoa kia Sitaleki Tupou pea mo e kau ngāue ʻa e South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. ʻIkai ke ngata ai, fakamālō lahi heni ki he None Kiti Kava Trading. None Kiti Kava Trading, kava kona, kava maʻa, ifo atu. ʻI hono inu, te ke lava maʻu atu ia pea mei Nuʻusila ni, fetuʻutaki ʻi he telefoni ko eni kia Lupe, ʻi he 021 0244 9168. 021 0244 9168, ʻi he None Kiti Kava Trading. Fakamālō lahi ki he kautaha Faustina Construction ʻi Salt Lake City. Fiemaʻu ngāue langa, faʻahinga ngāue pē te nau lava tokoni atu kiate koe. 801 425 5600, ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga. Mālō ʻaupito e Faustina Construction. Ko e kautaha ʻave uta ko ia ʻa e Tauʻatāina Freight. ʻOua. Fiemaʻu haʻo uta ke ke ʻave ki Tonga. ʻOua naʻa ke toe fakalaka hoʻo sio pea mei he Tauʻatāina Freight ʻi loto ʻOtāhuhu. ʻOku tuʻu eni ʻi he fika 5 ʻi ʻOtāhuhu. Kātaki ʻo telefoni ʻi he 021 261 7537 kia Sēmisi Tauʻatāina. Kautaha vala ko ia ko e pagefashion.co.nz. Pagefashion.co.nz, te ke lava ʻo maʻu atu ai e ngaahi, ke uta foʻou kuo ʻosi aʻu mai, ke lava ʻo maʻu atu ai e ngaahi vala fakaʻailani. ʻAloha, ko e ngaahi kofu, hā fua e ngaahi vala ko ia, te ke lava hū ki he website ko eni ʻo fakatau mei ai. Pe te ke fetuʻutaki ki he fika telefoni ko e 021 032 6322. Fakamālō lahi foki ki he Hulo Uifi. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke ma hoko atu ki ai ʻi hono sponsor ʻetau polokalama ko ia, ko e ʻIkale Vākai, ʻoku nau sponsor ʻenau polokalama ʻo ʻoatu mei heni, pea pehē foki ki he Foki ki ʻApi, ʻe hoko fakahoko atu ia ʻi he hoko ʻa e 4 he taimi ʻa Nuʻusila ni. Foki ki ʻApi, pea mo e kanititeiti ʻo Haʻapai 13, Siua Taufa. Pea toki ʻoatu leva ʻi he hoko ʻa e 6 ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. Mālō ʻaupito.